Sion ruvei a piz nce cun l numer 29 de La Usc di Ladins. La Usc se aur cun ie 20 che animea chest istà nossa valedes, e la voia dela jent de tor pert, de se scontrer, de se informer. Tela pietes de atualità l é la ultima neves del guern cun la data dela litazions. Y chëles che reverda l giacé cun la neva urdenanza. Nomines tel Consei dela Federazion dai Sport da d'invern, cun la prejenza de Lidia Bernardi te chel nazionel. A Pardac l é stat prejentà l nef guant tradizional dela jent de Fiem. Y la neva UAL tol posizion sun la crisa de guern. Tela pietes de gherdëina gran esit per la festa ndrezeda a Sapilat cun l concors per fer da grinier. Y la scontreda cun la giornalista da Busan che à prejentà si nef liber. A Reba l é stat inaugurà l nef troi geologich. Te Ampez l é stat recordà Mario Rimoldi e dut chel che l à fat per l paes. Y da Soramont na storia curiousa su Catarina Lanz. Dala Val Badia na pieta intria ge vën dedicheda al teater musical cun 150 persones su la vita del sent da oies. Lerga l gran projet su la plintes or da descorir del comun de Mareo. Y la festa dela comunanza de Badia per l patron San Jaco. Dala pietes de fascia la mencianza de ega, soraldut tela uties piö naut. La rubrica che chest outa moscia na bela neva. Y la rodes spezieles a Poza per chi che à velch pedimënt. La rassegna culturela dela parochies de fascia cun i doi prumes apuntamenc, su la inteligenza artifiziela y su la pesc. Y tela rubrica de Fabio Chiocchetti descorion l segnificat de neva paroles. La corala porta dant n nef projet de cianties sacrales. La mostra Tela luce ge dess luster ai trëi artisc adum. Descorion l lurier de Daniel Rizzi coi alpins. I recorc de Bela Ladinia y fascia balon per l amich Tiziano Trottner. La rassegna che porta cultura ladina te stua. Y l nef retrat en bianch y nèiger. Tela pietes de sport i resultac del Vertical Col di Lana. Y nce chesta setemena cucon anter i consès dela luna. Su La Usc di Ladins ogni vender podede troer la neves da duta la Ladinia. Per info y abonamenc podede ve oujer ala redazion de fascia sun Stradona San Jan. Telefon 0462 764545. Mail fascia@lausc.it. L sfoi interladin l é nce online sul sit lausc.it o tela botëigas de sfoes de duta la val.